Nayo niwo muwime representative we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi ritwerera bagakora umurobero bwoko bwatuka ebitamba byoboce n'ubucyase omwana enyaruka murobero bakogokorekana ase school y'oboroso ya St Don Bosco yotoka sebunge ya kitutumasaba county ya Nyamira Chingakiye checho nigo Jerusha boiganyara ko bagakwena na chiche kigo cyase abana cintakana abayigo bari babwate okogania bakurase chinga chiritali ko bachikwenyara una enchira eyemo yogosegeta semo ye chise minonya naboni ganyara ko bakoria iranga bisiaye nechikoboge kwene kinganyare ko bage goikerania egatie meroberi ya magendro ime county eyo ya Nyamira biyama nabantu baminta asengenje yo konga libageri yakabere mbakorere gas asengenje mwangeri yakabere. I have also gone out and seen what other people are doing. I will forever be indebted. Yani go impuata libagari yo bakorere gas. That is why kila ritu kumuna moko nyungu boka ntene mere mongo kora onye parliament muna bono ntaito kuminyoka ningika chinsa isano ngikonkore mere ya ino ya parliament eliye ground natoka nonde mbakorere meremo asengenche mere ina ramwangete gender based violence muna moko nyungu kura kuruchire time boira. There are issues in our villages issue chire village cheto neti nyinge. Gender-based violence se itanya mira ya itira abana bamura bange amona abana kinyaruka abange bare myake eri meke yo kunyoma onde kwanyoro kure nga mosani oye na motigete onde kwanyoro kure nga natate kunyoma kuru family getenga kaniwa ebinte ebyo na bina tokonya konyora abana twanya kubakwanira twanya kuba train na boigo twabakorera counseling kurwa service yane. I want to make sure abana bali baro bane bale maba gocha kongakera chikura na barabu they are able to be organized well. Abari mu baito na indumba tabiga it does not make sense munafunza watu lakini hizi vitu za leadership amukai na mimi niwaambie mjipange. Sasa mko na kiongozi ambaye ni mwalimu atasikiza issues zenu vizuri mwebeke nga moskenya nga whatever not no moskeo ngoba naringe gari nabande mwebeke nari moraroren na kebintu bino biko basoboga mbyo omongi na igagotenene so maende na morigereri Kenya ngima Nyamira yaitu nebwata no mongi no yo mochorire gochi assembly gaki totare wancha iga tori ingana kinentu togotenena na no mongi no ito bono dio amangana mwana gukwana nga mama county nga gwekiabuso abakungu mama ati kwabusa orai gwekiabuso boli muna keri nae gwali na ndoro kingabusa aga no sinyu kwabusa ya bentole tayari gukora kwabuso kwa we are ready na tutafanya na tufagie vizuri.